atum aphan an chingkilaplo pu pen nangli kopilo non katjui nangpo? Gaonbura atum pilo nangliphan blame nangkuri kente. Rong throksi nangli ason klem nangne. Sobari Sangharman atum dolang. Dak nanglang plot. Thengpi thengphrang palanglo ne pu, thengpi thengphrang kopilo, hol hai tikrai krui ke thengpi thengphrang ari ma? Hol hai a-machine hai ke thengpi thengphrang kerok a-machine kali ma? Nangli lahai ahem ke nangli temporary hem tong tin kok ma nangli. Temporary hem kali mati lake. Hol hai ason ke nangli temporary pu ta chok. Ako nangli keklemdun chokche ba keklem kedam kheti ahormu an hini. Acha, anso latum dak nangli along kam nangcherapdun atum aphan tame hajira kepon bom, tangka poisa tame nangli en nam bom pibo. Nangli ahin masi. Neli ahin pen ta dolo. Nangli ahin. Mane lake ne inutvet ta kali, un nelitum ta alang inutvet ta kali. Dak pen ke mama dolin. Lapu hajira atum aphan ke chiki. Jongsi Art of Living lake a-member kali pulo. A-member mati, Longbirson Ingti ke jongsi mo. Ho laso a-planning alang nanglut tok aphi ke longle ta nangchepcha lapu nanglitum ta dak ke chongda tu nang hajira non pen ta lasonsi klemdun nangbom mati. Mo ke nelitum anta dak do mo. Capture kopilo capture che. Capture che te kopisi patta kakuri nanglang mati. Ante patta ante alang jongjong aphan kopisi kacheklemji aphan kabor tu nanglang ante. Ante patta keklemji ko nanglitum ante nanglitum si Eneke dak ke Singhason homosti lo. Anke adim abangke lake Prising Athoi. Lasi ladak ke kesung keboi arat saide. Lasi dak abangke rong asar, rup asar aphan ta parjuji tin pensi bang aning hang jongjong pensi klemlo, damlo. Lasi nelitum abangke lalo arni ke-ong pen sami nelitum abangke thanbomlo, pubomlo, ho December 23 pen kedamtang March achiklo 27 arni ta aru vangthulo, la-an chokche si pini sitame vangthu nangkok. Lasi laso aputhak abangke athe charjusar damsar puta lata kaprek alam. Office tame non abangke rong asar, rup asar aphan tame elang plot, elang rem, emethang hian pusitame netum inglong arat luwok lomdet pu ajoine si nelitum aphan nanglang plot nanglang remlo, athe mene dak klemlo. Amen abang neli chinidetlo, konane Ingti sangho tho, council alongsi pini aphau pini Longbir Ingti Kathar pu-an, pu alangli si lahai akam abang klemlo. Non abangke permanent, kecheng ke temporary pu, non abangke permanently si keklem dolo. Athe mene non hala bilati buguri toko pine chondon chondon pine elo. Ako la anchot ta kalilang, hala British kedamtang ko-an aningkan dak phisar phusar angthun, halaso adim anta arjuje tangte la British ahut a-field dak Singhason along jitu airfield kebonai tekang, keselam tekang, laso airfield along anta latum klem damlo, arjuje pin pensi dak pan damlo, klem damlo. Lasi nelitum abangke dak rong asar, rup asar do-an, sorkari sorkarman do-an nelitum abang chingrumpet pen pini arni abangke nelitum ke koi thekthelo. Lasi bangso alongle kadokave non. Non abangke non keklem tangke 50 hectare pusi neli arjulong ateng ke neli abangke 50 hectare pu abang achiri kali. Hectare abangsi 50 hectare adang si klemdetji. La 50 hectare adang klemdet pulote netum dak inglong arat kedo, dak ko-an kedo barim atum konatsi choklem chodampo, dak kheti, kheti pensi nelitum rengchot, dak ke konane kove do, kove do, la pilo, hanso, tharmit hanso, birik, la ason ason netum sok sang chotiki pensi netum kerengchot dak ke. Konane pen asor suang si dak kopine netum chongdaji pu athai ta ave. Lasi nelitum ke lalo. Hala pu helo je Ladak abang ke nelitum arong area si puri lo, lasi neli pulo, laso ta. Ladak ke rat alongle apot keklem kedam sitame itum charju sar pensi klem nangji pulo, bonsita alangli ladak keklem vek a in charge abang, lason abang nangkroikredetlo. Ladak neliphan nangkeputhu abang ke lason lo je, ladak ke ilitum iphu iphi alongle ta kali apot, ladak ke itum keklem ta ning hang pusi neliphan nangkepulo. Lasi neli kosonlo pini ason anke nelitum Kangkang Ruak dosar gaonbura aphan ta arjuji pinsi lason ahomoisa nangleroklo. Lasi pini nelitum ladak gaonbura chelang-et pen sitame ladak vang nangkoklo. Lasi ahokpet abang ke laso apirthe along abang ke nelitum pek thekthe, athe kedamtang ko-an pen neta puruk puruk pen nelitum si kedotanglo. Lasi non pini la, jitu ladak kam nangkeklem aphanta nelitum pini pen anpar ke pek thekthelo lapen hopta eson sonni ahormu dokoklo apot hopta irui an pen ke ajat ahormu, echet ajat ahormu tame chepon lap nangpo. Te labangso aphrang kedamtang nanglitum ladak warning mate nangpachini mek dolo ma? Dolo. Oh, dolo. Nelitum ladak kevang kedamtang March achiklo. December 1st kevanglo, December 23 arni lo. December 23 arni vanglo. Aro second time ke March kon mene? 27. 27. Ke non pini arni lo. Ke lasi non abang ke to methang hiyan apot lasi jata bopilo, lasi non kevangji 10 tarik, laso chiklo 10 tarik la May, laso achiklo 10 tarik arni an abang ke latum pima kedo dak hormu hortar ji do pusitame kachingso lo kachingho lo methang hiyan pusi, lasi la 10 tarik arni an abang ke neli dak Jarlap Asakaring gaonbura asopo lo, SGB asopo lo, lasi neli pulo, lasi 10 tarik arni an abang ke dak abang clear nangpo. Neli lamthe lapu-an chot. Si neli ahin, nelitum keklem ahin pen abang ke la-an apor abang ke thi-ong. Athe nelitum ta Karbi mati. Karbi aso nelitum ta Karbi kereng-et mati. Lapen dak local Karbi mati hon eta. Asap o kerap chohangpo alangli Ingti sangho atum aphan cherap cheto nangchoklem ra pen nangpusi nelitum dak nangchoklemlo. Lapen ke ladak ke komane government land ta kali. Konane komane Longkiram Teron area ta kali. Konane Chengbong Rongpi area ta kali. Konane pilo pupo Sarthe Rongpi area ta kali. Majok area ta ladak ke parlo le. Ladak ke. Pudamji pulote land ke komatlo pulote longle ke komatlo pulote ka district council aso lan ke ladak ke. Lasi neli puji abang ke ladak ke nelitum ke Karbi po, ladak ke khali adim po majok ta choklem longlo. Athe ilitum laso akuki la arong dotik itum ajat chupu-ik the. Itum phoi inglong a-Karbi, song do-an, songja do-an, itum rat det do-an chingrumpet pensi ilitum le lahai Kuki aphan itum plunglo. Pini ladak Kuki aphan keplung ningkan ingkoi bak par-etlo ilitum. 2003 pen non 2025 nangle-etlo. Ante laso angbong ke ladak ke ram. Konane ladak ke nelitum ke nampi keparu puta ave. Konane nelitum ke ladak ke ekdom thengpi ekdom aphojo nampi paru pulo puta ave. Lasi nelitum ke ladak ke choklem longji ma pulo. Ladak ke komane alongle puta kali, komane arong lapen rat alongle pu koson amonit atum vanlo. Ladak ke rat longle ta kali. 2003 pen Kuki atum aphan plungdet pen rong nerkep arat ladak chingrumpet pen chingvaisi pini pen ke laso Gangjang arong ke rat alongle lo dei pu ta cheparai ave ladak ke. Konane alo tokjil puta ave, konatne ladak kachingvai chepesi lason cheparai pondetlo puta ave ladak ke. Lasi neli kamatha ke ladak ke Karbi Anglong alongle mati ho. Karbi Anglong alongle ilitum Karbi atum le chotiki ke choklem khlede. Komat atum si dak chotiki choklem alang. Neli kepudamji abang ke lalo. Lapen nelitum 100 bigha, 200 bigha pule nelitum dak hapre hapre hectare hectare pen nelitum dak keklem dali. Chiripli kep et. Chiripli kep keklem ke ko-an si tangthe mati nangtum lang-on ladak. Gangjang, inter Gangjang area aphan pulo pote ladak ke chimi alot thek balang nelitum non dak keklem ke. Oh, ladak chimi alot thek bat asap vera longle tame itum Karbi hijan choklem longle, chodam longle pote Karbi atum nalo de choklem chodam longpo. Nalo itum choklem chodam lang ke ante. La nangtum kadokave media hoi atum ta nangtum ta laso alam abang pachini tha. Isi alam arju-ik lang ladak la rong asor atum kipu abang ke mane labangso arit keklem ahut ladak a local atum aphan chingki ke pusi. Nelitum local atum aphan chingkilo. Longkiram Teron gaonbura along nelitum chingki damlo. Sa lapen Rongpi Ronghang gaonbura aphan chingki damlo. Lapen ladak jamin atum aphan nelitum hangsi Longkiram Teron gaonbura along ponsi nelitum ladak chingki chethanlo. Lasi la nelitum arjulo, alangtum ta nang arjulo. Choklem rap petji ma nangtum kaprek kaprek si pineji chethak dai pu. Nelitum ajat achok, nelitum rat pensi keklemji. Nelitum chethak dunlo. Lapen alangtum pulo jamin tokbi atum pulo nelitum aphan ke nangplak dak nai gaonbura. Pulo non laso agang laso nangtum paklang nami laso adong pen hop an ke nelitum ne kap kedelo. Hop atum ke la jamin tokbi atum si chirai avelo. Lapen Longkiram Teron ta haladak hidi do, kopilo pu Tado Langso pu. Lapen hop an ke alangtum Longkiram Teron area lo. Lasi hop pu ta kap kedelo, lapu ta kap kedelo, nangtum dak choklem moi pulo. Nangtum dak choklem o do noi thang oi nangtum vanglo melo. Pu pangram chai thelak lake. Itum Langbrek ahavar sung onglo, duk onglo. Majok ta ilitum aphan nangrap abang ave. Ladak ke thetan NGO do nangpo, thetan a project do nangpo, thetan company do nangpo, ale te ta Langbrek apirthe ahavar ta chingthurpo pusi. Bang gaonbura atum rong asar atum rat atum nelitum aphan asonsi nang pusi nelitum dak pathirlo. Lapen nelitum ke alam kaningjel te keklemji atum. Chok lapu an me-ong lo nang, anak longle nangrai chot atum aphan nelitum pek the, nangtum permanent nangklemsi nangdoi de nelitum ke nangpekji pusi rong asar atum pulo. Lasi nelitum ke dak kedolo. Lasi non abang ke ako ulta abang ke nelitum ke dolongle pulo. Lahei kopi aron ma kopi komatlo ma ladak ke justice mo nangtum nang pini na rat atum le pangsai nang. Anke isi alam non nang lapen ke nelitum aphan dak apor nangpi abang ke hopta vet abang ke nelitum ke un-e. La me chiklo jon abang ke nelitum aphan abang ke apor nangpivek nang nelitum aphan abang ke. Nelitum MP sir pen alam ta longlo, nelitum CM pen ta chingki damlo, CM sir ta pulo, to nelitum MP aphan chingkipo pusi pulo. Lasi to choklo pulo alam abang ke. Lasi sami nelitum ta alam long pen nelitum ta kam stop cheklo. Labour ta pini nelitum ta pavangvedetlo. Pini kali, nithom akam ta labour pavangvedetlo. Kam klem atum aphan ta. Lapen mistri atum aphan nelitum ta paklemkledetlo. Atumi nelitum vanglo. Hormu hortar nangchi-en lapen birik nangchi-enji aphan. Kosuman nelitum ta do mati dam hormu hortar lasi nelitum ta pajo pajo pen deciding bompo pu laso alam lo. Ante pini abirta ako vang pen ke jone ton non atum aphan ke ladak ke ahem nangkipri, arit nangkipri, hormu hortar nangphan no. Lake pini ladak ke nelitum aphan nangpachini, notice aphansi kevang ma, mate eviction aphansi vang ma, nelitum ma lang vang arju nangkokpo. Ade eviction mate aron pensi dak eviction vang nangji nelitum aphan ta. Nelitum ta Karbi mati, nelitum aron ta chini mati. Legally si vang nangji mati nangtum. Non ladak vanglo pulote nangtum isi eviction aphansi vang ma nelitum labang arjupo. Eviction aphansi vang bre nangtum government amonit chivannon. Oh, government amonit chivannon nangtum pilo. Dak mondol chivannon. Forest nangtum pilo. Ladak environment heno dak pulo. Forest department chivannon. Protection nelitum nangji. Athe ladak non nangtum eviction ke. Komane amek dokok, komane areng soda, komane acham damjui pulote ante komatlo lake responsible chi-enpo lake. Ha? Lasi lason kali, isi eviction bodi nelitum mata notice nangpi nangji. Council pensi, council si kekroikre pupo. Non nanglitum dak vanglo, non kusuman atum pulo, rat pensi kroikre. Rat pen kekroikre te nelitum kecheng ahut pensi nelitum aphan khang thim nangji le. Konatsi lahai rat kedolaplo ante. Kecheng ahut pin nangkachingvai ke lo mati ko ante. Konatsi kedolaplo ante. Laso alam lo. Nelitum dak hanglo. Non chingvai nang alam. Lasi nelitum nang pilo. Lasi. Non lake rat atumsi. Rat alilo lasi itum bora, bora penang, bora penang dolang na mati ko. Nangklem milo, nangtum ta vang. Nangklem oi pulo nangtum aphan ta. Rongpi Ronghang arong aso gaonbura aphan nelitum lapen ke Rongpi Ronghang arong gaonbura dak vang ne nang, ne nang arjupo lapen Longkiram Teron arong gaonbura aphan nelitum arju. April 24 arni ta nelitum dak vanglo. Vang pen alanglitum aphan pulo je, 27 arni vangji pusi pulo. Lasi 27 arni vangji. Mane 24 arni vangpo, 27 arni pen abangke nelitum vangji sitame nanglitum abangke, nithom update nangpilo nanglitum hormu hortar tame dak pen cheponot klemdet ri noi, permanent hormu ke klemdet ri noi pusi pukanglo sitame alanglitum mane 27 arni ta damdedetlo. Lasi pini abangke nelitum vang nangkoklo pi apotlo, tar mane alanglitum aphan adet kipi ateng pen klemkledet. Lapen adet kipi ateng pen alanglitum damdedet ajoinesi pini nelitum vang nangkoklo lapen ke Singhason arat, mate rat dak thurpak pen pini mane hem rit tame isi hini phalangno kanglo. Lake rat aning kipung, mate rat aning kipung, mate Singhason arat atum aning kipung ajoine abangsi labangso akam klemdetlo. Lasi alanglitum abangke labangso klemdetpo abangke nelitum aphan nangpu-un'elo. Athe nelitum 24 April arni nelitum pukanglo. Pukangdet ajoine alanglitum klem damdedet. Dak pen hormu hortar chuthaithedet ajoinesi rat aning kipung pen klemdetlo. Lasi pini ta nelitum pukanglo je, adet non nini ba nithom, nithom ba niphli ba nipho adet nangpilo, lasi laso ateng pen damoi pulo, alanglitum abang pulo, un-e, nelitum ke laso me chiklo abangke, nenghong tha me chiklo ke nelitum dampo pusi alanglitum pulo. Sitame labang ta nelitum bisas se. Lapen nelitum ahok pu alam nelitum mane tinte damji ne damde ne. Athe ladak permanent ahormu ke-e do. Athe dak Buguri ahormu ke-e ta do. Buguri ta do. Lapen ke ladak hem permanent ahormu kekim ta do. Lapen thengpi ta alanglitum dak plaklaplo, dak hem charning jo. Nanglitum ta theklonglo, photo tame uthai tame hem charning dak kekimji an ta dolo. Lapen jitu niki hanso tame alanglitum gudam chebonailo, hanso tame alanglitum dak mane nambomlo daksi, laso dak lom Langbrik ahavar, rong throksi ahavar, mane rong throksi arong arat abangphu bangphi atum along hanso nambomlo, daksi mane kheti klempo. Alanglitum klemlo, klempo je chiri chiri klep, krepi. Chiri piklep pulo. Sitame chiri piklep pen non itum theklonglo, chiri suri pho dak pen ho, nelitum non thek survey laplo. Ho. Yarphir. Yarphir, lo rot aphir pusi pulo. Hadak ke aphrang ke Prilu pusi pulo. Haladak anta kepan nelitum theklonglo. Lasi dak pen Gangjang pen ho Prilu an. Prichinglo. Prichinglo Prilu lo. Priching anampi puta pu, Prilu anampi puta pu. Ho dak an alanglitum kepan theklonglo. Lasi labangso alam abangke nelitum ke chedonde. Lasi nelitum, nanglitum media person pen hoi nelitum aphan labangso alam nangkarjupon, nelitum klardak pen nangthanlo labangso alam apot abangke nangtum social media along non abangke nanglitum ta evidence theklonglo je ladak ke dui tala mane hem charning si kimpo. Lalo pulo tangte alanglitum dak ke permanent si kimpo. Lapen ke alanglitum pulo je ladak ke thengpi thengphrang ta phalang none, je dak ke Gangjang lapen Kuki area pusi alanglitum ningjelo. Sitame thengpi thengphrang phalang none puvoiphit pusitame jo nanglitum ta theklonglo, photo ta click tame lahenlo thengpi ta dak masi plaklo, laso thengpi pensi alanglitum dak kam klem-ipo. Lasi ita pusitame longle inghan kepharangtang apot ta nangpaklo-etlo alanglitum. Lasi dak klempo lapen che dak ke permanent aphansi alanglitum klemlo. Klemji aphan ninghanglo. Lapen ke alangli jongsi Jibon Ronghang pu abangphu jongsi alangli methang jongjong ladak labangso ke je Kuki atum aphrang kedotang adim. Kuki atum kedotang adim si neli ke non kheti choklem pusonte labang ke belek alamlo. Sitame alangli abangke amethang jongjong pen le labangso Kuki area aphrang kedotang adim along kheti choklem la kali. Alangliphan komane hala council along keklem, pho keklem pu abangphu Ingti Sangho pu, Robinson Ingti pu ne pine Longbir, Longbir Ingti. Longbir Ingti. Sorry, mane Longbir Ingti pu. Alanglisi, alangliphan kipinkhat. Mane la Jibon Ronghang abangke ladak muhuri chodunlo, lapen ke alongle ta alanglisi, mane ladak rong asar, rup asar pen chingki kepin, rong arat pen chingki kepinsi, alangli abangke labangso alongle ke chojordetlo pusi nelitum hondelo alangliphan. Hondelo adim abangke lalo je alangli hala abangphu aphan, Longbir Ingti abangphu aphan chehang hepin pensi alanglisi daksi mane nelitum aphan nangkachedan, mane Singhason arat atum aphan ke neke ajat ta matha nangnelo lapen ajat ta phere nangnelo lapen ke ne dolo langplot pen. Lapen ke ladak labangso constituency along ke Karbi Anglong Autonomous Council along MP akehai Amarsing Tisso constituency lo pu abangke alangli chinine rokom. Alangliphan lang, nelitum aphan ke belek alamlo. Alangliphan langplot pensi lason akam klemlo mati. Lasi nelitum Singhason arat abangke kroikre. Lapen ke nelitum kroikre pi apotlo, athe ove chupur aphan kali labangso alongle ke. Aphrang ke ladak mane Hanso puta pu, Kuki alanglitum si dolo, sitame alanglitum aphan plungpun pen komane chiri isi, komane chiri hini, komane phare isi, ba komane phare, mane chiri thom choklemji ninghang pule choklem longlo. Sitame aphare aphare ke dak ke pi-un-elo mati. Jongjong jongjong lapen ke dak Singhason arat jongsi klem aning hang pulo tangte labang paklem na. Sitame alangli ke amethang jongjong le keklem kali mati. Bangphan nirbhor. Di, Okhomia pen pulo bangphan nirbhor. Bangphan akha pensi klem lapen ke alangli abangke nelitum kejong dam abangke alangli abangke chojordetlo. Chojordet ajoine si alangli la-an alam tame chepangtang nangkoklo. Athe alangli tangka longloklo. Komat abang lo chojor ke? Lake Jibon Ronghang pu abangphu lo. Jibon Ronghang komat iklo? Ladak Singhason alongsi dolo Longkiram Ronghang arong arat. Longkiram Teron. Longkiram Teron arong arat lo lake. Amekar lo. Amekar lo. Mo ta pulo Rongkiram Teron arong amek, mane arong asar asopo pulo je nelitum aphan nangchingki ke. Lapen neliphan nangchingki kelo, chingki kelo, nelipo aphan nangchingki aphan nelitum thek-un longle. Lapen ke non neli ar-e along dolo lake alangli Sarthe Rongpi arong asar lo. Asar bura hai ke chevoijilo alangli Kensing Rongpi alangli agambura lo. Lapen ke mo jitu niki Sarthe Rongpi, Sarthe Rongpi asopo Rensing Rongpi pu alangli tame pulo nelitum aphan nangchingki ke. Neliphan nangchingki kelo, chingki kelo, nelipo aphan nangchingki anta nelitum thek-un longle pu alamsi pulo. Nanglitum anta theklonglo ke dei. Lasi alangli pulo je kadokave aphan nang chingki laplo pu alamsi pulo mati. Chingki laplo mane chingki ke. Sitame alangli abangke hala bangso, halaso abangphu amonit aphan kachiki dokok ajoinesi chingki laplo pu ene kachepangtang chot. Lapen lam kaningje chot. Chingki ke. Chingki ke ajoinesi pini arni nelitum dak Singhason arat atum labangso ahavar along vang nangkoklo. Lasi non nelitum ke Longnit pen lake vang boli, Longnit ta Singhason lo mati. All Singhason ke capital ke rajdhani pusi pulo dei, capital puta pulo. Lapen ahempi ke Longnit henlo. Hadak pen nelitum pi apotsi ladak labangso alongle aputhak vang nangkok. Lake vang nangkok adim ke lalo dak ke rat alongle lo non ke. Lasi dak ke jongjung, jongjung jongsi dokholji ba klemji ning hang pote klem mo sitame bang aphan akha pen klemri. Ale kacho-en pen neli labangso akam keklem atum dokok ti. Laso ajoine amatsi nelitum ta koson kopi pen ma pu ajoine nelitum vang nangkok. Pini pen batai hini vanglo nelitum. Halaso aphrang le nelitum vanglo damoi pulo, dak klemrinoi pulo, nithom niphli apor pilo halaso ta klemkledetlo. Damdedetlo. Lasi kijutsi alam abangke nelitum abangke longle ke ba pek thekthelo pu ajoinesi nelitum vanglo mati. Lasi nanglitum media person pen nang-arju thule thotlo, chorolo je longle aputhak ke pek thekthelo ma pu alam nang-arjulo, choro parlo. Lasi nelitum longle pek thekthelo. Longle pek thekthelo lake. Lake te neli kai jamjui tame, neli sopo akai tame alanglitum aphan pek thekthelo lake. Laso abangke. Lasi neli clear dak pen nanglitum aphan choningri alam abangke lalo. Lasi nanglitum social media lapen news hoi aphan nanglitum aphan choningri ke laso alam cholo. Kardom. Arni ta nelitum vanglo ladak. Alanglitum aphan warning pikanglo. March achiklo. 2024, 10.